o hani bwsa Tiprasarokni bagwi TTADC jaga tongmani abo daktino swbaijana thangwi tongo. Aphuru Tiprasarok boro thangnai, boro tongwi nai. Tabuk je chwng Tripura hasteo census naikha hwnkhe chwng 30% hinwi sawi mano. Chwng jephuru 10% wngo, Tiprasani manthai sokthai bebak komorwi thangnai. Abo chwng tei bisi jora nanglak. ADC no swbaina bagwi bising bising kwbangma samung khlaijagwi tongo tabuk. Khulumkha naitongnai joto khabar marksing tei takhuk bukhuk song. Chwng Tiprasarok bisi kolokmani simino choba khlaiwi phailaio, chirikugwi phailaio, chini manthai ma rwnai, chini sokthai ma rwnai, abo hai hinwi chwng bisi brum brum no choba khlai phailaio. Phiya ba je chwng choba khlaimani tabuk phano chwng successful khlai maya, sanwi simi tonglaikhu, chwng manyakhu, tabukbo chwng sanwi tonglaikhu. Chwng 2019 bisio CIB no kasuna bagwi Tripura hasteo amswk khlai choba khailaikha Tiprasarok CIB no kasuna bagwi, haiphano kasui manliya, CAA wngwi thangkha. Jephuru CAA wngo, aphuru North East ni bagwi alada khe khagwi tonimani. Jephuru CAA pass wngphuru, hwnkhe aphuru Tripura hastebo aro khopjago CAA sinoro implement wngya hinwi. Tabuk 2025 bisi wngwi tongkha, tabuk Tripura hasteo bo India ni jotto jagano CAA implement wngwi tongo twrwk twrwk. Chini oro bo 2024 bisio, laithanai bisio bo CM Doctor Manik Saha saklai rikha CAA implement khlaijakha hinwi. Jephru CAA act wngo, aphuru o saklaimani je cut off year, chwng Tiprasarok to sanlaimani 52 khaidi, 71 khaidi, abo hai hinwi. Phiya ba India government abo to khna naiya. India government aphuru khlai rikha je 2014 bisini December ni 31 tarik jora je phainai borokno India ni citizen rwjaknai, phiya ba Hindu rokno rwjaknai, Christian rokno rwjaknai, aro Muslim rokno simi se India ni citizen khlaijakya. Hinkhe chwng abono haiphano siri siri tonglaimani joto Tiprasarokno tei North East ni kwbangma rajyorok. Phiya ba at kaisa belai kheno je Tiprasarok aswk kosto khlaiwi satungno satung hinya, watwino watwi hinya karwi rahalo himlaimani, chirikhoklaimani abo bebak twi bai baksa kochogwi thangkha. Tamoni hinkhe je 2014 bisi jora phainarokno simi narwknai hinmani tabuk Home Minister ni phaising saklai rijakha je 2024 bisini December ni 31 jora je Tripura hasteo phainai eba India hakotoro phainai je neighbors country Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, China, Nepal, je borok phainai, je minority phainairok, je dormo aro khlaimaya wngwi je India o phainairok dormo khlaina bagwi abo hairokno jotono bongni mungsa valid document nangyawino borokno India ni citizen hinwi romjaknai. Nai naisidi. Alada hasteo to bwtwi wng saimaya, phiya ba chini Tripura hasteo joto se impact kotor mankhe belai khe mankhe omono Tiprasarok komorna phasing. 71 ni simi je phaimani, 71 ni 62 ni simi phaimani, 1962 ni simi Tripura hasteo phatar hasteni eba Bangladesh ni illegal migrants rok burung burung khe phaimani, tabukbo phaiwi tongkho, manjagwi tongkho. Aborok bebakno Indian citizen wngwi thanai. Nai naidi. Jephuru India government CAA implement khaya swkang se chini Tripura phaiwi Aadhaar card swnamwi, voter card swnamwi, PAN card swnamwi tongwi tongphaio hwnkhe, tabuk India government se abo hai khe saklai rikha khe, nai nai si bong power. Norok nugwi mankha na side o BJP ni, Tripura BJP ni Facebook page. Belai khe khatungjak, khatung khajangjak. Wngnai no ta, tamni wngya tongnai ba? Tamni hwnkhe aswk hajar hajar lakh lakh Bangladesh ni phainai takhuk bukhuk kaka kaki borok tabuk Tripura phaiwi India ni citizen wngwi thangsinai, Indian nagorik wngwi thangsinai, hwnkhe ba khatungmani kokno, khatungjaknai kokno borokni bagwi. Phiya ba yang tei kaisa Tiprasa rok khe belai kheno kosom sal wngwi mano, Tiprasa komorwi mano omoni bagwi. Tabuk in Tripura o aswk burung burung tei phaiyano, phatar hasteni, Bangladesh ni, abo tabuk je BSF tongmani abo kwrwi phano chugo. Tamni hwnkhe 2024 jora naidi, 1962 ni simi 2024 jora wansa bwswk phaikha chini oro. TTAADC swbaijakna phaising hinwi, abo swbaijaknai tei bisi jora nanglak. Tamni hwnkhe tabuk gonotontro se, je borok kwbang bini no kok nango. Tamo hwnkhe Amra Bangali ni dol ni phaisingtwi tabuk TTAADC swbaina bagwi andolon khlai tongo bising bising. Agulini kwbangma jaga borok chikon chikon khlaiwi misil khlai tongo, meeting khlai tongo TTAADC swbaina bagwi. Amra Bangali o sabo bisi tong Bangladesh ni phainai. Bangladesh ni phainai Bangladeshi rok se kwbang kuk Amra Bangali party o tongo. Amra Bangali bodolo je kotor kotor neta joto Bangladeshi ni, joto Bangladesh ni phainai Bangladeshi rok illegal migrants wngwi Tripura o rajniti chalogwi tongo. Borok se twijolo hinkhe TTAADC swbaina tei bwswk. Tabuk naidi, Amra Bangali, borok tei tornai, tamo phanmani thangkha India government ni, je 2024 jora phainai rok joto se India ni nagorik thangkha da, bongni no borok mang sinai bole, nini Tiprasa le khorok bwswk phai Bangladesh ni, do phaikhe na, 5-6 hajar, aboni bising le phaiglak. Tripura rok phaikhe na, Chakma to phaikhe phaikha, Arunachal ni. Hingke tabuk je phatar haste phai Bangladesh to chini Tripura haste brum brum bole hingke TTAADC swbaina bagwi borok andolon khlai tongo. Swbaijak kokno TTAADC tongwi develop tam khlai mankha. Na college tongo, kaham college, na university tongo, kaham, kaham khe kaisa se kwrwi university. Hingke tam develop wngkha. Hingke to borok pressure rwnai India government no TTAADC swbaidi hinwi. TTAADC tongwi bo develop wngya. Develop wngya bo tamo sab khai tongwi Tripura government khai tongo. Je nangma se rang horya, direct funding riya, direct funding rikha hwnkhe je TTAADC Tripura government chalokma se double kaham wngkhamo. Hingke rang horya, hingke ba ADC o aswk India central government rang burung burung horwi tongo. ADC ni bumungwi ADC develop phunuk maya, hingke ba swbaijaknai bole norokno rang hor bo se develop khaimaya khe norokno kwrwi phano chugo hinwi ekka kwnwi no kaisa wngsini hinwi swbai rimano abo bisi jora nangya. Yang pressure rwi tongo, Amra Bangali tongo, Amra Bangali karwi no tei bising bising tongo alada party. Hingke ba ADC swbaijakna wngkha chini Tiprasa rajniti ni leader rok khaito aborok tei wada wansuk saimaya. Aro thangkhe omo simi sanani, nono nok rwnai, toilet rwnai, abo simi sanani tei kunu maya. Nono lama rwnai, abo simi sanai. Develop wngnaino, jesa party phan phaito develop wngnaino wngnai. Jesa party phan phaidi, borok lama twngthar ma khainai, kwbang khaya phano. Toilet bo ma khainai, ma khainai, nok ma rwnai, ma rwnai, jekunu party phaito Tripura haste o. Asol khe je nangkukmani abo se khlai nango. Norok nugwi mankha na Damsorani jaga sekjakmani mungsa rang riya karwino compensation rwnani raida tongo, phiya ba compensation riya karwino jaga naharnai tongkha. Abono aro alada tabuk bodolok rajniti borok khorang tisaya. Bubagra kaisa susuruk tongjakmani Facebook twi phaphai sajak bobo. Tei tamo khainai. Bo khe sajago. Jespa nung thun lachikhe bono bo hamya hinjago. Bubagra, bubagra. Dekhe thai nangsrai hinjago. Bang borok bai. Bubagra, bubagra hamya. Hingkhe alada political party khainai rok khai. Borok naisik simi tongo. Aphuru twi ya. Borok khe bisingtwi bai khe habwi nono nok rwnai, angwi phaidi, nono lama rwnai, angwi phaidi, abo hai rok. TTAADC buphuru baithang saimanglak wansukdi Tiprasa leader rok rajniti khaidi, nwng jesa party phano khlaidi, phiya ba nini Tiprasa bosongni bagwi le nwng baichana abo le kok khe saimano. Tabuk CAA twibo kok khe saimano, nwng party o tongkhai tamo ba saiman bole je Damsora jaga sekjakmani abo nwng saiman bole ta khlai khudi, mane compensation rwdi, je nangma rwdi, abono nwng saiman bole abono sono sarakya. Abo chini party ni bokhorok tongo, borok ya wngya. Borok sakha se ang khlainai, borok order rwkha se ang khlainai. Tiprasani bai khlainani party order nangya. Kwbangma khwnao. Amo chini party se khaya khe chwng bai khaimanai. Abo hai rok. So, Tiprasa leader rok, please, norok no request khaio, TTAADC no bangsinani chaitok di, vote phuru simi chirikhong baya samung khaidi, tabuk bo tribal welfare ni kwbangma student ni rang manya wngjak, stipend manya wngjak. So, leader hai simi leader tang di, kubui khe wng di, election phainai thangnai, seat khwna bo kwrwi, tini bo kwrwi. Tini samung kaham khai kwlang khe khwna nwng kaham janai. Tini samung kaham nwng khai kwlang liya, hwnkhe nwng khwna nwng hamya hinjanai. Abo no o swngcharni raida. Yo friends, tini bagwi jotono hambai.